Iti damdamag Ilocanja manamnama asumayaat ken adadupay nga ability maipayan iti serbisyo sa lunat ijay Pangasinan kalpasan na ilokat ti Kabarbaro a Neonatal Intensive Care Unit ken Rehab Facility ijay San Carlos City. Dagita ken adu payadamag iti Region 1 isang bahay ni Bridget Marcasi Pangosfian. Napinpintas pay a serbisyo iti salun at ita ti mapagnumaran dagiti residente ti Pangasinan kasaruno ti formal apan nakailokat ti baruan Neonatal Intensive Care Unit ken Rehabilitation Facility iti Pangasinan Provincial Hospital iti San Carlos City, Pangasinan. Paset daytoy ti modernisasyon ti para publiko a pagagasan iti probinsya a manamnama amang papigsa ti kapasidad ti pagagasan a makaipaay iti napartak, episyente ken komprehensibo a serbisyo. Maisaruno ti 5 a mammogram machines ken cardiac catheterization laboratory. Tapno ad-adapay a mapalawat ti espesyalisado a serbisyo iti medical a mabalin a mapagnumaran dagiti Pangasinense. Nailukat tinalawlawa nga oportunidad iti merkado para kadagiti micro, small and medium enterprises wenno MSMEs iti Ilocos Region kasaruno tinabaligi apan nakaipatungpal ti kaunaan nga Interregional Kadiwa Trade Fair iti Clark Angeles City, Pampanga, babaan iti Department of Agriculture. Naibida ngamin iti naso a trade fair dagiti naduma-duma a produkto iti agrikultura ti Region 1, pakairamanan dagiti processed food, handicrafts, kenda dumapay adi kalidad a produkto manipod Ilocos. Sigun iti ahensya, nasurok 2 milyon pesos tinuurur dagiti exhibitors iti trade fair apatiyan ti ahensya apam managnag ti lumawlawa apan nakabigbig ken merkado para kadagiti produkto ti Region 1. Nilukatanan ti La Union ti ridaw para iti nadurdur aspay nga agrikultura iti probinsya kalpasan ti turnover iti Provincial Greenhouse Nursery iti Barangay Bungol, Balawan, La Union. Babaan iti tulong ti Department of Agriculture Region 1 na ilatang ti 1.69 million pesos a pondo para iti proyekto amang punpuntirya ti panakapapigsapay ti sustainable nga agriculture ken local agricultural productivity ti La Union. Manamnama nga agserbida ito'y kas propagation hub ken sentro ti produksyon ti nagduduma a high value crops kas iti kakao. Kas panakapatibker ti disaster preparedness, inyuswat ti Ilocos Sur ti maysa a festibidad a makaisuro kadagiti umili ti simple ngem life-saving skills. Babaan iti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, formal na ipatungpal ti kick-off ti month-long Ilocos Sur Resilience Festival 2026. Nasurok 1,200 dagiti nakipaset a pakairamanan dagiti estudyante ken local workers. Karaman kadagiti aktibidad a naipatungpal ti Resilience Fair ana kaiparangan dagiti 27 nga interactive booths ti hands-on survival training, learning critical skills kas iti CPR, first aid, rappelling ken earth conservation techniques. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pagilian.